Nā, kua huri te Minita Whakawhanake Māori o mua ki te whakawhanake i ngā rangatira o āpōpō. Kua hono a Te Ururoa Flavell ki te kāhui kaiako o Te Whare Wānanga o Waikato. Ā, hei tā Hānia Douglas, e mihi ana ōna hoa mahi ki te pai o ngā pūkenga e kawea ake nei e Te Ururoa hei raukura matahīapo mō te whare wānanga. Kua auraki te kaitōrangapū ki ōna pakiaka i te ao mātauranga. Ko te 50 paeheneti kei konei, rua me te hāwhe rā kei konei hei tīmatanga kōrero. I tēnei rā pōhiritia ai a Ahorangi Te Ururoa Flavell ki tana mahi hou i Te Whare Wānanga o Waikato. Ko tōna tūnga ko te Professorial Teaching Fellow, ā, ko tērā pou he. He kaiako, ā, he kanohi i mua i ō mātou tauira, ā, e pā ana ki ōna pukenga, ā, ko tērā te politics, ā, ko tērā te Māori business, ā, wērā momo mea katoa. Ara i te mea hou ki a mātou, ā, me te tētehi o ngā kaupapa o te pōwhiri nei, ā, hoki mai, hoki mai ki te, tēnei ōna kāinga. Ehara tēnei uri o Te Arawa i te waewae tapu ki tēnei papa, engari kei te koa ōna hoa mahi i te huringa o te akonga hei kaiako. E noho au ki konei hei tauira i te wā i a Tīmoti mā, a Hirini mā, a Te Wharehuia mā i konei, a Te Rita mā, katoa, engari a kua puta rātou, kua āhua mokemoke au ki a rātou, engari kei te pai, he Māori tonu kei konei. I konei e mahi ana e ia tana tuhingaroa mō tana tohu paerua, nāku i māka tana tuhinga i Wikitōria, i a au i Te Whare Wānanga o Te Upoko o Te Ika a Māui, ā, ka mutu he tuhinga pai. Ā, nō reira, āe, e mōhio ana ia ki tana ao Māori. He pukenga anō ōna hei. Āwhina i ngā wānanga Pākehā o te whare wānanga nei ki te taha Māori. He tūranga haurua tō Flavell i te whare wānanga nei, heoi, kei noho te iwi ka whakaaro kua mimiti te puna mahi. He pukumahi tonu nō te tangata nei. Ko tāku, ko te noho hei tāngata e hiahiatia ana e ētahi kamupene, ētahi rōpū hei tuitui i te ara whanaunga o te Māori ki te Pākehā, Pākehā ki te Māori. Māori ki te Māori, Pākehā ki te Pākehā, i tōna mutunga koinei tētahi o ngā pūkenga kai au, te tūmanako ia ka whai wāhi au ki roto i ngā, ngā nekenenge o ngā nekeneke o te kāwanatanga pea, o ngā kamupene, o ngā rōpū ā ngā tau kei mua i te aroaro. E whakatinana ana i te kōrero he rā anō kei tua o Pāremata. Hania Douglas, Te Karere.